Kwonka nyowe nyine obuzibu aha disiturikiti aho kureeba ngu tekutuhikiirira ngu yaatutunguura. Arikugambaho na Tayari West, Nkenshaija Fred yaagira ngu gavumenti eheereza eishomero eryo amashanyarazi, amaizi, turakita n'ebindi. Ekindi, gavumenti eshemereire kuba neetuheereza tukaaba nitugishaba amashanyarazi. Ekindi tukaaba nitugishaba amaizi. Tukaaba nitugishaba turakita z'okupakinga obunyaatsi. Mukama ku yaakutuyamba yaatukorera ahari ekyo, nk'oku yaatushomeise, itwe tukaabaire turi gye munonga. Ogu yaashaba disiturikiti ya Kiruhura kurugayo ekamuheereza obuyambi ngu ahabw'okuba n'omwe aha bantu abarikukuratira enkora ya Purezidenti w'eihanga eya Four Acre Model. Ahabw'okuba twine embibo eza buri kika zikaabaire niitwarwa abantu baingi. Abariisa ku baayekoreire ku noogira ngu nibahika omu mwanya nk'ogwo, bareeba obunyaatsi bw'amatungo gaabo, bareeba manure ezi turikukorera omu mwanya ogwo, bareeba omugasho gw'akaanya kakye. Hati obu obwegyese bwona nibufa, disiturikiti ahabw'obutatihika ekatukwatsa, naitwe tukakwatsa abantu, omurimo ogu gukagirira eihanga omugasho. Ahabw'okuba mukuru w'eihanga akaba atwegyeise kugira ngu naitwe twegyese abandi. Yaagumizamu yaashaba disiturikiti okutaho omuhanda ogurikuza aha ishomero aho abeegi bakareka kutunga oburemeezi. Nkaitwe nka hati aha ahi ndi, nyine obuzibu bw'omuhanda. N'eishomero rya gavumenti tindaryehaire nkariheebwa gavumenti ahabw'okuba ekanshomesa naahika aha ahi ndi n'ebi ebi murikureeba kwonka disiturikiti ahabw'obutaija Omuhanda gurikuza aha ishomero eri tiguriho. Okumanya obuzibu bwangye nkaanye, ekindemereire n'ekitandemereire, oku ndikwenda n'ekimwe ekinshobeire, bakaabaire nibakinshoboorora. Eishomero eri niryegyesa omuhingi hamwe n'oku ashemereire kukora okutunga embibo nungi. Nkeshaija Fred naagira ngu ekimuyambire munonga omu ishomero eryo n'okushanga aine obwengye obw'okutunga ente okutafa kuheereza abantu obunyaatsi oburikumara hamwe na n'okushomesa abantu. Ekinganyiiremu munonga ente yangye tekifa aha sayidi y'obunyaatsi, obunyaatsi mbwine kandi ninguza abantu bagyenzi bangye obunyaatsi bagyenda batambira aha masyo gaabo. Akiba nabugura mushoboorora oku arabutwarize naho ohurira yakyetenga. Obwingi abaguzi baija n'abashomi nabyo ndeeba ngu naaba omushomesa w'eihanga. Omwe aha beegi abarikushomera omu ishomero eryo nawe haine oku yaashoboorora. Mpikiire aha, nshomire ebintu bingi, naakwata bingi, nangwa ninsiima n'onshomeise. Ngwatsire okuhinga obunyaatsi, naakwata okureeberera ente, naakwata okuriisa enjoki. Okureeberera omwani, okukora na bedi. Kwonka naashomamu ekintu kihango. Omu mwanya mukye, omu hiika zirikwingana ina, kushanga nootungiramu ente, nootungiramu nootamu obunyaatsi obuhingirwe, okashanga ente etaine njara. Aga gashakwa Kanaremeesa ahabwa Tayari West omuri Kiruhura. Remesa.